Irbasi hibak di pipi. Itu ini. Nah, ketika si alim sudah kedadaan lagi, tanda kiamat itu basasar, nang kayak tasbih pagat. Tasbih itu asalnya betale, tata kurang talinya tuh turunan bejurut begilir. Nah, tunggal butingan begiliran. Bila nang alim sudah meninggalan, nang kedua pasti muncul wa yadhharal jahlu. Bungol di mana-mana. Maksudnya bungol ilmu agama lah. Amun bungol masalah dunia, kada dunia ini makin hari makin canggih. Makin hari makin pintar. Dulu-dulu orang bila berkudak tuh kabur hasil kudakannya. Beheri. Apalagi nang zaman bakalase itu, besuh lo kalasenya, hanyar dapat gambar. Ada juga HP, ya paling berapa megapiksel. Halo sanunya, nang kada bersih kalau anu karoh gambarnya. Timbul kamera hara-harat, timbul kamera hara-harat. Apalagi dapatnya nang kayak Xiaomi berapa nih tak? Nah di zoom berapa aja, kawan mah di sebarang di zoomnya. Nampak kelihatan pacah kada, mohon harapnya. Dapatnya HP IP ini hara-harat. Semalam kan entah harat ya iPhone 15 Pro Max. Itu harat udah, wah ini 17 cungol. Tambah harat ngarannya. Kaina 2 tahun kena iPhone 23. Sakulah bukannya. Saking canggihnya dunia nih lah. Kada bungol, masalah dunia kada bungol. Bahasa Inggris lancar. Baca Quran. Nah. Jangan artinya nang pasih membaca, kedusakin kisah pasih. Hurufnya gin banyak salah. Jangan nang huruf salah. Nang kada bisa baca lalu makinnya. Kada bisa lalu sorungi Quran, dia bisa aja. Nenek ba, dia bisa aja. Ngaleh bener. Nah makanya belajar itu tinggal di kita nih. Ini ulun ini kada menyari kipang, kada bisa sambat napa-napa. Maksudnya, ayo kita belajar bersamaan gitu. Quran itu makin hari dibaiki, insya Allah makin bagus bacaan kita. Mun kada dibaiki, seumuran, jim tia jim sealaman. Padahal betul orang ada jim, ada zal, ada zai, ada Allah, lain-lain tuh. Dzalika jazaa'ul zalimin. Tuh lengkap kah? Ada za, ada jim, ada zai, ada Allah. Dzalika jazaa'ul zalimin. Hanya kada belajar tak? Dzalika jazaa'ul zalimin. Jim sealaman. Ijajul. Alhamdulillahil qail. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad البشير النذير والسراج المنير وعلى آله وصحبه وذريته وأتباعه إلى يوم المصير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, segenap tutuha-tutuha masyarakat yang kita muliakan, hadirin wal hadirat, jamaah peringatan Isra wal Mi'raj yang mudah-mudahan semuanya yang berkesempatan hadir pada malam hari ini Allah berikan rahmat yang banyak, Allah ampunkan segala dosa-dosa, Allah percepat terkabulnya segala hajat-hajat, serta yang paling penting Allah mentakdirkan kita beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin.
Malam hari ini kita berkumpul dengan maksud dan tujuan pertama bertabarruk ngalap berkah, istilah nih wong Jawa. Ujar orang Jawa ujar orang Jawa ngalap berkah, ujar orang kita mengambil berkat. Pertama dengan kita membaca dan mendengarkan sebagian sejarah Isra wal Mi'rajnya Nabi. Yang kedua, alhamdulillah tadi kita sudah memperingati atau mengenang haul beberapa wali min auliyaillahi subhanahu wa ta'ala. Di sini tertulis Al-Allamah Sayyidil Imam Al-Habib Muhsin bin Ali Al-Hindwan yang terkenal sebagai pemimpin tariqat, kemudian diteruskan oleh khalifah beliau, yakni anak beliau Sayyidi wa Ustadi Al-Habib Haidarah bin Muhsin Al-Hindwan. Sayyid Al-Habib Umar memberikan gelar kepada beliau Asy-Syahidul Ghurbah ketika beliau wafat, dan beliau termasuk orang yang sangat luar biasa. Ketika kita memandang wajahnya, kita diingatkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita pun mengenang haul Abah Guru Sekumpul yang ke-21, seseorang yang sangat dimuliakan oleh Allah, seseorang yang ketika hidupnya bermanfaat, ketika wafatnya bermanfaat, dan ketika hidupnya mulia, ketika wafatnya bertambah mulia. Itu sosok Abah Guru Sekumpul. Dan di sini pun tertulis juga kita tadi memperingati haulnya Kiai Haji Zakaria Alwi. Nah, sekarang kita akan masuk kepada pembicaraan tentang Isra wal Mi'raj. Mempercayai Isra Mi'raj adalah kewajiban kita sabarataan, karena ini merupakan bagian daripada keimanan. Orang yang tidak percaya dengan Isra Mi'raj berarti kafir. Sebab itu termaktub di dalam Al-Quran. Maka siapapun yang kada percaya lawan Isra Mi'raj berarti mendustakan isi Al-Quran. Setiap ulun ceramah Isra Mi'raj pasti ulun awali kapan terjadinya Isra Mi'raj. Isra Mi'raj itu terjadi tanggal 27 Rajab, setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah. Artinya setahun sebelum Hijriyah. Karena kalender Hijriyah itu patokannya diambil dari hijrahnya Nabi. Terhitung dari hijrahnya Nabi sampai sekarang 1447 tahun. Isra Mi'raj setahun sebelum itu. Berarti bila ada orang bertakon Isra Mi'raj berapa tahun sudah terjadi? Jawabannya 1448 tahun yang lalu. Paham kah? Nah, kalau ini takoni orang supaya kadang nganga-nganga. Nah, berapa umur Nabi waktu Isra Mi'raj? 3 riwayatnya. Kalau kita belajar kitab Nurul Yaqin dan sejenisnya, itu umur Nabi ihda wa khamsun, 51. Kalau kita ngaji kitab Zahrul Basim, Dau'us Siraj, umur Nabi ithna wa khamsun, 52. Kalau kita belajar kitab Syarah Hadis Jibril yang ditulis oleh Al-Allamah Al-Faqih Syafi'i hadaz zaman, beliau masih hidup, ada di Madinah Al-Munawwarah. Beliau mirwai lawan Habib Umar lah, karena sama-sama keduanya menantu oleh Al-Habib Muhammad bin Abdullah Al-Haddar. Anaknya Habib Muhammad Al-Haddar ini berdua bibinian, satu dikawinkan wan Habib Zain, satu dikawinkan wan Habib Umar bin Hafiz. Habib Zain diam di Madinah sampai sekarang. Faqih orangnya, alim benar, allamah, ahli fikih, bahkan digelar Syafi'i hadzal zaman, Syafi'inya zaman ini. Kalau beliau merincikan satu hukum fikih itu
lengkapnya luar biasa. Nah, beliau menulis syarah hadis Jibril itu, di situ beliau menulis ketika membicarakan Isra Mi'raj, wa umruhu sallallahu alaihi wasallam ihda wa khamsuna wa tis'atu ashhur. Umur Nabi waktu Isra Mi'raj 51 tahun 9 bulan. Nah, ulun lebih senang memakai ini. 51 tahun 9 bulan, lebih keren kelihatannya karena lebih detail. Ya, lahnya bila ada detail tuh kayaknya kayak ahli membaca gitu. Ya, walaupun kisah ya ada tapi ahli juga, cuman kelihatannya gitu. Kelihatannya barangnya lah. Potongannya tah. Nah, jadi pian kena bila mendengar ada tuan guru baca 51 aja Nabi waktu Isra Mi'raj. Bujur aja. 52 aja. Bujur aja. 51 9 bulan lengkap tak? Jadi udah sama kalah. Pian biasakan bila mendengar tuan guru tuh berbeda pendapat, jangan diadu domba. Ini bila mendengar guru seikong baca nama lain, dihangkupakan ke guru seikong. Itu kada keren itu. Itu ketahuan pada ilmu tuh dangkal. Ilmu tuh surut. Man galla ilmu katsura tiraduh. Siapa sedikit ilmu pasti ketujuhnya lahakan orang. Tapi bila sebaliknya, man katsura tiraduh. Bila orang banyak ilmu, sedikitnya lahakan orang. Inya faham, inya mengerti. Oh, terdengar orang malah lain baca kayak ini. Oh, aku tahu, inya mau ambil kitab anu bang. Makanya kayak itu bunyinya. Nah, makanya biasakan kita nih, hidup kita nih biasakan nuntut ilmu banyak-banyak, pahami bujur-bujur, kalau perlu hafali. Karena bila terdengar orang pina malah lain, jangan lebih dulu menyalahkan. Tabayun, cek, teliti, nasnya di mana, dalilnya di mana, istinbat hukumnya di mana. Jangan langsung nyalahkan. Nyalahkan tuh ada keren itu, ketahuan orang pada babel. Nah, bahasa kami di Kalua, ketahuan orang masih pada buntet jubahan Kalua. Masih buntet ya. Ya kurang ilmu ngarannya kayak itu. Nah, makanya bila orang tuh banyak bisi ilmu, kurehing nya. Oh, si anu ini mah ambil pendapat nang di anu, Bang. Itu ada nang kekurangan ilmu nih, dodo kok itu aja. Mulai bahari aja kayak ini aja. Nah, saurang kada tahu kenapa nyalahkan orang. Maka mengomen kisah pemintarnya, nah kayak inya nang alimul alamahnya lagi. Ya, lah ini orang-orang wah ini biar bahari orang ketujuh berkomentar tuh dua ya. Penonton sepak bola lawan penonton tinju. Itu aja bahari. Bahaya deh jah Mike Tyson aja kada betanaga aja mah hantamnya. Itu orang dulu. Masa Mike Tyson kada betanaga? Hanya hari itu tuh Mike Tyson itu menghadapi musuh nang dasar kuat bener. Makanya pindah kawalahan padahalnya kada betanaga. Surong muhapian situ. Taka Mike Tyson apa kabar? Nah, kada nang binjut sebelah muha. Ya, cuman inilah hobi manusia. Hobi manusia itu apa? Mengomentari. Tapi si pengomentar ini tidak lebih hebat daripada yang dikomentari. Itu rata-rata. Nang mengomentari ini penonton. Inya kada pemain, suruh inya namain. Mana ada kakayanya? Bah, jejak akong itu kusipak lagi saya ikat masuk kam sudah. Ujarmu turun nih ke lapangan situ mah anda tahu. Iyalah, itu manusia itu banyak kayak itu biar. Banyak kayak itu manusia tuh. Nah, wayah ini nih, kada lagi pemain sepak bola aja nanti komentari pemain tinju aja. Ulama dikomentari juga wah ini. Lalu seakan-akan inya nama komentari ulama nih lebih pintar daripada si ulama itu. Ya, walaupun tidak menutup kemungkinan bisa jadi inya lebih pintar dari ulama itu. Tapi nang kebanyakan kita survei di lapangan, survei membuktikan nang kebanyakan mengomen dasar kada tapi pintar juga. Kada tapi pintar daripada nang dikomen juga. Oleh karenanya ya ala kulli hal wayah ini pian bisa-bisa seorang aja. Hadza zamanus sukut. Wah ini zaman banyak ibadiam. Jangan tapi banyak pandir. Termasuk banyak pandir jangan tapi banyak umpat mengomen di medsos. Itu banyak pandir. Hadza zamanus sukut. Sekarang zaman banyak ibadiam. Waluzumul buyut. Banyak diam di rumah. Maksud diam di rumah apa? Kurangi bakawan. Biar badiam di rumah. Amun WA grupnya aja 5 buting. Sebuting grup 999 anggotanya. Kali 5. Bilang parak mah 5.000 usianya.
Hari-hari orang jadi kuya, sama aja hukumnya pada bakawan. Luzumul buyut itu kada bakawan secara nampak, kada bakawan juga di dunia nyata, di dunia maya. Kayak itu tak? Nah, kayak itu orang luzumul buyut itu. Aku guru alhamdulillah marumah aja guru tapi HP di tangan terus. Sama hewan bakawan ngarannya. Nah, waridho bil qut. Ini zamannya dimana kita disuruh ridho dengan apa yang diberi Tuhan. Tuhan beri kita kayak ini, syukuri, tarima, jangan cari nang kadada. Itu jarumusnya hidup ini. 3 itu bila kita kawa mempertahankan ila antamut, pertahankan sampai mati. Bahagia tuh hidup. Jangan banyak pandir, jangan banyak bakawan, kada usah mencari nang kadada, syukuri apa nang ada. Pertahankan sampai mati. Selamat. Selamat itu. Berarti kada usah bersembahyangan lah guru. Nah, ada pintar pulang. Ini orang memandir padilat lain. Mun sembahyang tuh jangan ditakuni lagi. Udah hari-hari gawian. Jangan disambat lagi. Lo kok aja 3 itu aja sembahyang ada parlo, kehendakan parah. Nah, dah kita kembali ke pembahasan. Jadi Nabi itu tadi Isra Mi'raj malam 27 Rajab, setahun sebelum Nabi pindah ke Madinah, umur Sidin 51 tahun 9 bulan. Nah, itu sejarah yang harus kita ketahui. Sekira-kira kadang nganga-nganga atau bila orang bertakon. Nah, disebutkan dalam riwayat bainaman Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri 'indal bait muttaji'an baina rajulain idz atahu Jibril wa Mika'il wa Israfil wa malakun akhar ila akhiri riwayatnya. Ketika Nabi barabah di Hijr Ismail, di Higa Ka'bah, Nabi ini barabah bertiga baina rajulain, antara 2 laki-laki, berarti bertiga, Nabi di tangahan. Hamzah bin Abdul Muttalib, Ja'far bin Abu Talib, adiknya Sayyidina Ali. Nabi di tangan. Berabah Nabi. Tiba-tiba atahu Jibril, datang Jibril. Wa Mikail, wa Israfil, wa malakun akhar. Malakun akhar ini satu malaikat yang lain. Arti malaikat yang lain di situ disebutkan syarahnya Ismail ngarannya. Malaikatnya malaikat Ismail. Biasanya kan bila Jibril, Mikail, Israfil, Israel biasanya. Malam Isra Mi'raj Israel keempat. Israel keempat, tapi kalau di bawah jalanan entah. Nya nunggu gisan cabuti roh orang aja. Israel itu kan standby-nya di langit keempat. Duduknya Israel itu di langit keempat menghadapi pohon kematian. Pohon itu bila daunnya tuh sudah gugur berarti orang tuh cabut arwahnya, rohnya tuh dicabut. Nah, ketika malaikat datang dibawalah Nabi ke tepi sumur Zamzam, fasyaqqa minan nahri ila maraqbi, masih bisa. Maksudnya seperti apa? Kalau Nabi kekasih Allah, ada juga kekasih Allah yang levelnya di bawah Nabi, ngarannya wali. Semuaan orang bisa. Laki-laki bini-bini hendak mendaftar kawa. Siapapun kawah hendak jadi wali. Tapi nang kebanyakan di lapangan fakta realita nang berbicara nang jadi wali itu lalakian. Kebanyakan binian dan lebih banyak karena binian tuh syaratnya banyak ada mencukupi. Salah satu syarat yang paling sulit dicukupi oleh binian pamamayan. Wali itu ada dana pamamayan karena bibinian kata juga mamai makanya jarang terlihat jadi wali. Jarang ada aja cuma jarang karena ya pamamayannya itu nambah musuhnya. Yang kedua ya pamalar. Kadang-kadang binian ini pamalar sapaleh di sini kada ada bang sana jauh panjang binian sampai ke ujung situ. Udah tapi melihat Yunus ya. Ada aja pak informasinya madahi panjang udah sampai ke ujung. Ada ya kalau layar lah sanalah alhamdulillah. Nah, kita ini terbatas bang, segala-galanya terbatas. Hendak kayak artinya belilihatan sabarataan tapi apalah daya maksud hati hendak memeluk gunung apalah daya tangan seorang tingkong. Ada kawan. Minta maaf lah. Itu supaya pas saja bang sajaknya ujungnya kayak itu. Padahal pun orang apalah daya tangan tak sampai. Mau ubah-ubah. Nah, imbah itu Nabi tadi sudah distempel summa utiya bil buraq, didatangkan kendaraan sebagai tamtsil al-ibarah. Contoh pelajaran gasan umat sampai kapanpun. Banyak dilihat oleh Nabi pemandangan-pemandangan di antaranya
Ketika Nabi berjalan Isra ini dari Mekah ke Palestina, ini Isra lah ngarannya. Mi'raj itu kena dari Masjidil Aqsa naik ke atas langit, itu Mi'raj. Ketika Nabi Isra, wara'ad dajjal fi suratihi ru'ya ainin la ru'ya manam. Riwayat menyebutkan di tengah-tengah jalan itu Nabi melihat Dajjal. Nabi melihat Dajjal. Ru'ya ainin, dengan pandangan mata beliau, bukan ru'ya manam, bukan artinya tamimpi. Dasar bujur melihat baikum Dajjal dilihat oleh Nabi Muhammad. Nah, ketika Nabi menceritakan kisah itu kepada sahabat, faqila, maka ada sahabat yang bertakun, kaifa ra'aitahu ya Rasulullah? Kayak apa wahai Rasulullah pian melihatnya? Nang Dajjal nang pian lihat itu kayak apa gerak? Ajar sahabat bertakon. Maka Nabi kita menjawab, failamanian aqmaru hijan ila akhirih. Ujar Nabi, pertama disebutkan beliau Dajjal itu sifat-sifat tubuhnya tinggi, ganal. Istilah orang Banjar, panjang besar. Dajjal itu orangnya panjang besar. Kemudian Dajjal itu cuma memiliki satu mata. Matanya tuh sebelah kiri aja. Jadi jar Sayyidul Habib Husain bin Alwi bin Aqil ketika beliau menjelaskan hadis itu, beliau alhamdulillah kan setiap bulan datang ke Kalsel sini. Alim itu alim, beliau masya Allah alim bujur. Muridnya Syed Muhammad Al-Maliki, kawannya Abu Ya Hasan Baharun. Tuha pada Sidin alhamdulillah alim. Sidin sebulan sekali ke keluar, sebulan sekali ada di Amuntai, sebulan sekali ada di Martapura. Biasa beliau membaca kitabnya Guru Anang Sya'rani, itu kitab Hidayatuz Zaman. Ketika beliau menjelaskan itu, kata beliau, Dajjal itu sebelah kanan sini rata. Kalau orang kan bermata ini normal gini, Dajjal itu ada rata sini, tertutup sebelah kanan. Sebelah kiri matanya ada, tapi agak terkeluar sedikit biji matanya, agak terkeluar. Terus juling, matanya Dajjal itu juling sebelah kiri. Nah, muring itu orangnya tak ada bunga seda, muring sing Dajjal. Rambut pulang labat benar. Rambutnya Dajjal tuh labat, rambutnya tabel. Kurisaan lah bahasa buhan pian. Kurisaan bahasa kami di Kalawak muring sing kurisaan benar. Nah, imbah itu apa ngarannya Dajjal ini mun urang nang beiman atau orang nang soleh itu pasti melihat di antara nih dua keningnya nih ada tulisan kafirun, orang nang kafir. Tapi bila orang ahli maksiat, orang-orang kafir kadang melihat tulisan itu. Tapi bila orang tua beriman melihat ada tulisan kafir di jidatnya Dajjal. Nah, itu dilihat oleh Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Apakah kita ini penting mengenali Dajjal? Termasuk penting. Karena Dajjal itu Bapak Ibu bagian daripada rukun iman nang kelima, percaya dengan hari kiamat. Kalau kita percaya dengan hari kiamat, berarti kita wajib juga percaya dengan asyratus sa'ah, tanda-tanda kiamat. Baik asyratus sa'ah sugro, nang kecil tandanya, atau nang kubro, nang ganal. Nah, kalau Dajjal ini termasuk kubro, tanda kiamat nang gana-ganal sudah masuk. Kalau nah halus-halus itu kan Nabi sudah menyambat jauh-jauh hari dah. Nah halus-halus itu misalnya inna min asyratis sa'ah, ujar Nabi. Sesungguhnya sebagian daripada tanda paraknya kiamat ayyurfa'al ilmu diangkat. Kayak apa Tuhan mengangkat ilmu? Mewafatkan orang alim. Ketika orang alim meninggal dunia, ilmunya tak umpat hilang jua. Makanya wayah ini orang alimnya bulikan tunggal ikungan. Makanya jar guru wah ini jangan terlalu alim tuh hai. Handap umur ikam. Lakas mati diambil Tuhan. Tersadangnya jadi sidin alim tuh nyen tapi alim bener lakas mati jar.
Bagayaan aja Bang Sidin. Dunia tuh sesuatu rumah. Suatu rumah tuh bila hendak dihancurkan biasanya barang-barang berharga dikeluarkan dari rumah itu. Hanya rumah tuh diruntuhkan. Kayak itu juga dunia tuh bila hendak kiamat nang berharga-berharganya diwafatkan oleh Allah betul. Ayyur fa'al ilmu diangkat, tuan guru nang alim-alim banyak meninggalan. Sisanya Bang, kada tapi alim lagi. Ya alim kakak itu aja. Alim nang kayak orang dulu kada lagi. Orang dulu tuh kadang-kadang berpanggiran lewat batin aja luar biasa orang bahari. Kadang-kadang tak kirip satu mat langsung tak mimpi Rasulullah. Tuh orang-orang dulu. Nah kita ini mana? Nang tak kirip langsung tak mimpi Rasulullah. Nah ada. Nang ada tak mimpi binian, tak mimpi sasahanto. Ya lah tak mimpi bakalahe. Itu Bang sudah keadaan. Diurbasi hibak di pipi. Itu ini. Nah ketika si alim sudah kedadaan lagi, tanda kiamat itu basasar, nah kayak tasbih pagat. Tasbih itu asalnya betale, tata kurang talinya tuh turunan bejurut begilir. Nah tunggal butingan begiliran. Bila nang alim sudah meninggalan, nang kedua pasti muncul wa yadhharal jahlu, bungol di mana-mana. Maksudnya bungol ilmu agama lah. Amun bungol masalah dunia, kada dunia ini makin hari makin canggih. Makin hari makin pintar. Dulu-dulu orang bila berkudak tuh kabur hasil kudakannya. Beheri. Apalagi zaman bakalase itu, besuh lo kalasenya, hanyar dapat gambar. Ada juga HP ya paling berapa megapiksel. Halo sanunya nang kada bersih lalu anu karoh gambarnya. Timbul kamera nahara-harat, apalagi dapatnya nang kayak Xiaomi berapa nih tak? Nah di zoom berapa aja, kawan mah di sebarang di zoomnya. Nampak kelihatan pacah kada, harapnya dapatnya HP IP ini, harap. Semalam kan entah harap ya iPhone 15 Pro Max, itu harap tuh dah, wah ini 17 cungol, tambah harap ngarannya. Kaina 2 tahun kena iPhone 23. Sakulah bukannya. Saking canggihnya dunia nih lah. Kada bungol masalah dunia kada bungol. Bahasa Inggris lancar. Baca Quran. Nah. Jangan artinya nang pasih membaca, kedusahin kisah pasih. Hurufnya gin banyak salah. Jangan nang huruf salah. Nang kada bisa baca lalu makinnya. Kada bisa lalu sorongnya Quran, dia bisa aja. Nenek Pak, dia bisa aja. Ngaleh bener. Nah makanya belajar itu tinggal di kita nih. Ini ulun ini kada menyari kipang, kada bisa sambat napa-napa. Maksudnya, ayo kita belajar bersamaan gitu. Quran itu makin hari dibaiki, insya Allah makin bagus bacaan kita. Mun kada dibaiki, seumuran, jim tiap jim sealaman. Padahal betul orang ada jim, ada zal, ada zai, ada Allah, lain-lain tuh zalika jazaa'ul zalimin. Tuh lengkap tak? Ada za, ada jim, ada zai, ada Allah, zalika jazaa'ul zalimin. Hanya ada belajar tak? Zalika jazaa'ul zalimin. Jim sealaman. Ijajul jilatil ardu jiljalaha jasidin. Maka ketujuh jadi imam. Sariki, Sidin kada kelanggar lagi. Aku di Sariki bukannya jadi imam jam. No, ada orang menyariki bang, maksudnya tuh kan kada pas belum gitu. Belajar. Tidak ada kata terlambat untuk belajar. Bodoh masalah agama marajalela. Hukum ini kada tahu, aturan ini kada tahu tuh bang. Sehingga hukum Islam itu asing di telinga orang Islam sendiri. Al-Islamu bada'a ghariban wa sayaudu ghariban. Islam itu datangnya asing dan akan kembali menjadi asing di telinga orang Islam sendiri. Bila sudah bodoh merajalela, lihat aja nomor 3 mencungol wayab syuwaz zina tersebar di mana-mana. Bahkan dalam riwayat lain Nabi menyebut tidak akan terjadi kiamat kecuali orang berzina pinggir jalan raya. Sudahlah itu terjadi. Sudah. Dulu kita menyangka di Amerika aja nang itu.
Sakalinya di benua terjadi juga nang kayak itu. Kada tahu orang mehiga banyak, tunggangan nih nya. Kayak itik lagi bahari kita nih hatang itu tuh itik hayam. Oh ini kada lagi asa hendak cucul. Ada begaduhnya. Terjadi loh, bujur itu terjadi, fakta itu. Geger itu. Kada tahu tengah orang banyak padahal kiri kanan manusia ada. Betul toynya. Saking tanda kiamat tuh nampak di hadapan kita. Bila sudah zina tersebar, pasti sepaket dengan itu. Wa yushrabal khamru, arak dikonsumsi di mana-mana. Mabok tiap malam, ada nambah jual gaduk di mana-mana. Gajah diuntal. Ada nambah begempiran jin saben malam. Jinit ditakuk. Orang jinit itu gesan obat, aslinya jinit itu diolah gesan obat, tapi disalahgunakan menyalahi dosis dokter. Akhirnya apa ada mabok teler, kada tahu lagi nuju lawang. Ya naik jangan nyelungkang mbak, mabok kawan, hanyut barangnya. Nah itu pasti dah paket bila zina tersebar di mana-mana, mabok di mana-mana juga tak. Karena bersambung pulang muncul wayak suran nisa, binian banyak benar. Inya berzina nang paling banyak jadi bezina itu jadi binian, jatuhnya bukan laki ya. Yang paling banyak karena paling banyak di alam ini mendekati kiamat binian. Dan Quran pun sudah mengingatkan bila masalah zina binian terdahulu. Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jaldah. Penzina binian, penzina lakian. Nang banyak bezina tuh binian disambat dahulu. Beda dengan maling. Maling itu tuh banyak lakian. Karena disebut Quran as-sariku was-sarikatu, maling lakian, maling binian. Banyak lakian jadi maling, cek aja biar pada percaya. Nang banyak jadi maling itu besar lakian, binian jarang. Tapi bila nang bezina banyak binian. Hanya payo dijual. Jadi ketika bibinian banyak, otomatis keluar pulang tanda berikutnya. Wayakillar rijal, lakian dikit. Sampai Nabi maulah perbandingan hatta yakuna li khamsi namra'atan qayyimun wahid. Bandingannya binian 50, lakian seikong. Itu akhir zaman. Nah itu tanda-tanda kecil dan wah ini kelihatan. Sensus ya di mana-mana binian tetap banyak pada lakian. Angka kelahiran lalakian itu sedikit. Angka kematiannya banyak. Angka kelahiran binian banyak, angka kematiannya sedikit. Makanya binian hibak di muka bumi ini. Nah, kebanyakan binian dia. Makanya lakian ini kada mayo sebenarnya. Makanya binian tuh bilanya mangarase, tetap artinya kada hakun bamadu, kada kawa, ada nang kada payo. Nah, itu bahasa kasarnya aja Bang lah. Ya, sadari ya. Artinya mau ada kawan tuh kada bagi-bagi gitu. Nah, atau ada bagus itu tuh. Bagai aja binian daripada aja Bang. Allahu Akbar. Nah, itu tanda-tanda kecil. Nah, tanda-tanda besar salah satunya kemunculan Dajjal itu. Jadi disebutkan dalam riwayat ada sahabat Nabi namanya Tamim Ad-Dari. Tamim Ad-Dari ini pernah kapal sidin terdampar di satu pulau. Kapalnya sidin ini kan karena badai, lalu terombang-ambing gitu diombak. Pas taka pulau, bayi sidin taka pulau ini takajud melihat pulau itu. Pulau itu ternyata ada memiliki binatang yang aneh. Hibak lawan bulu binatang itu. Sampai ada yang mengistilahkan kada kenal mana kapalanya, mana buritnya. Saking hibaknya lawan bulunya itu. Lalu kemudian waktu diparaki binatang itu tadi bisa bepandir. Binatang itu bisa bepandir. Namanya jassasah. Jassasah itu binatang tapi bisa bepandir bahasa manusia. Waktu dipandiri. Ujar si binatang itu, ikam kada penting mengenal aku. Ikam tuh nang hendak nang ikam kenali, ikam tamu itu nang dalam gua itu nah. Lagi dirantai tamu itu. Jadi Tamim Ad-Dari itulah kayak ke gua tuh. Melihatlah inya dengan sidin dengan rupaan Dajjal lagi dirantai orangnya. Belum bebas lagi dirantai. Wayah ini Dajjalnya masih berantai. Tapi dari sana Dajjal mengirim sinyal fitnah-fitnahnya. Nah, karena ada fitnah ini terjadi di muka bumi. Fitnah itu terjadi, itu sebutan orang fitnah Dajjal. Iklannya dulu, istralnya di orang keluar. Istralnya aja, nang awal-awalnya karena Dajjal nang besar na aslinya keluar kena orangnya tak.
Sahabat Nabi itu pernah bertamu, Tamim Ad-Dari namanya. Nah, kemudian ada riwayat hadis Nabi menyebutkan sebelum Dajjal itu keluar ke muka bumi ini, bumi mengalami 3 tahun kada hujan. Tahun yang pertama ditahan Tuhan sepertiga banyu langit sehingga jarang hujan. Bumi pun ditahan, kada boleh tumbuh-tumbuhan itu tumbuh sepertiga sehingga orang banyak kada panen. Tahun yang kedua 2/3 jumlah banyu ditahan Tuhan, 2/3 juga tumbuhan kada tumbuh lagi. Krisis kata. Tahun ketiga banyu sama sekali kada ada turun. Bumi pun sama sekali tidak menumbuhkan satu tumbuh-tumbuhan pun. Sehingga ketika itu terjadi binatang-binatang matian, kambing, sapi, hadangan, onta, nang kawa-kawa dimakan matian juga. Ini krisis bujur nih, krisis bujur 3 tahun sebelum Dajjal keluar. Nah, pas manusia nih kena mengalami kesusahan, mencari makan ngaleh, jangan cari duit lah, cari makan ngaleh, cari makan ngaleh. Itu sampai sahabat itu bertakon, ya Rasulullah, apa yang dimakan orang saat itu? Apa yang dimakan orang? Tumbuhan kadada, binatang nang kawa dimakan kadada juga. Apa yang dimakan oleh manusia saat itu? Rasulullah menjawab, makanan orang beriman, tasbih, tahlil, takbir. Itu aja lagi. Nah, mengatik tasbih ya. Bila subhanallah, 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 la ilaha illallah. Kanyang parot. Itu aja lagi makanan di akhir zaman sebelum Dajjal datang. Tapi bagi orang-orang yang imannya kada kuat, ya nambah kalahi, bebunuhan, berebut sebiji kacang, karena bisa betimpasan. Itu parah lagi, misalnya masih berebut nang marabutakan tambang, marabutakan harta karun, marabutakan duit sekian miliar, sekian ratus juta, betimpasan, itu kita kada bingung dengar. Tapi ini kena berebutnya sebiji kacang, segenggam nasi bisa betimpasan kan? Saking zaman itu tuh lapar bener manusia karena krisis bujur. Nah, pas manusia kangalihan cari makan, harta kada ada bisi, datang si Dajjal ini. 40 harinya di bumi ini, barataan dunia dituntiinya. Tak masuk gang sadar. Dajjal kesini kena. Kada ada satu pelosok manapun kecuali dijajak oleh Dajjal dalam 40 hari. Stumatnya ke timur, stumat ke barat, stumat ke utara, stumat ke selatan. Di mana ada manusianya, jajakinya. Kecuali 2, Mekah, Madinah aja yang kada kau masuk. Itu pun di mana batas tanah haram. Ya kan batas tanah haram tuh ada tugu-tugunya. Nah, sudah artinya dukhul al-haram, masuk al-haram sudah. Haram Mekah atau haram Madinah. Di situ aja kada kon jajak. Karena bila Dajjal menjajak di situ, bung ditimpas oleh malaikat. Dua nya jajak, nya tahu kada kawa dijajak. Kalain nya bugahan kana. Nah, datanglah Dajjal. Kamana yo Dajjal ini datang berdahulu? Disebutkan dalam hadis, Dajjal itu datang ke suku-suku pedalaman dulu. Nang badiam tak dalam. Diunjut-unjut badiaman, di ujung-ujung benua. Orang pedesaan, orang kampung nang kada tapi mengerti apa-apa. Dalam bahasa Arab itu disebut A'rabi. A'rabi itu artinya Arab pedalaman. Tapi di wadah kita pun sama. Bila badiam tak pedalaman, A'rabi juga bahasanya dalam hadis. Orang pedalaman nang kulot kada tapi tahu apa-apa. Ya terdahulu di situ kan ada Dajjal turun. Nang di tengah hutan kaina olehnya nyinggahi tadi. Banjar tadi berarti. Sakau terdahulu di kaluan lagi. Kaluan tak unjut andakannya. Nah, Banjar tadi Dajjal menuntut eta. Datang Dajjal. Maka datang nih orang rahatan kalaparan, duit kadada, nang kawa dimakan kadada. Datanglah Dajjal. Itu sampai-sampai dalam riwayat itu pian disebutkan ketika Dajjal itu datang, Dajjal mengatakan, disebutkan di riwayat di sini, ujar Dajjal memandiri orang pedalaman tadi. Ara'aita, apa yuk kira-kira pendapat ikam, wahai orang pedalaman, ujar Dajjal.
in ahyaitu laka ibilaka, mun aku hidupakan onta ikam kayak apa yuk ikam ya. Ikam ini dada lagi lo bisi harta aja dajal. Makanan kadada, onta ikam ku hidupakan kayak apa? Kenapa maka disambat onta? Itu onta paling berharga pada saat itu. Kawa bisi onta seekong tuh syukur karena berataan matian. Ontanya kah, kambing kah, sapi kah, bagi ayam. Mungkinnya itek tidak ada urusan matian zaman itu. Ada kau bercucur lagi, itek benyunya dede. Napanya nanti. Nah, jadi ujar Dajjal mun hidupakan onta ikam nama ini kayak apa pendapat ikam? Alasta ta'lam anni rabbuk? Apakah ikam kira-kira hakon menyambat aku nih Tuhan? Hakon lah kira-kira aja Dajjalnya fitnahnya sampai kayak itu biar. Inya sakti Dajjalnya. Jadi jar orang Arab pada zaman tadi menyahut fayaqul bala inggih hakon ulun madahakan pian Tuhan asal pian hidupakan onta nama tita saking berharganya lah. Nah namanya orang iman kada tapi kuat itu ya kada melihat tulisan kafir di dahi, kada merasa pada disesatakan oleh Dajjal tadi, hanyut gara-gara dunia aja dalam hatinya. Nah makanya belajar mulai wah ini dunia itu jangan terlalu banyak di dalam hati maksudnya. Mun hendak mengeluarkan badan asa mustahil. Tapi kita ini bagaimana mengurangi lah. Dunia itu ala kadarnya. Pian guru aja nyaman aja bepandir ala kadarnya. Duit ada, jar besi, mobil ada, rumah ada artinya. Kaminan di pandiri ini duit sejempal pirut kada ada besi. Napa pian jar? Nah, salah pian menyahuti nang itu. Dunia itu sebenarnya sudah diri kalau orang masuk rumah sakit. Awak sehat, duit, banyak umur hendap. Nyar sebulan sugih mati. Dan nyaman juga. Saraba kehendak kita lengkap, tapi kehendak Tuhan bang. Nah, jadi di apa ya? Mun kayak ini caranya sudah pakai jampun guru zuhdi bahari jadi apa? Tarima pintarai, belajar memahami, tarima apa adanya jalani ranai, jangan tapi banyak menggerunum. Sudah. Tuhan sudah mengaturkan apa kita berhimat memikirkan itu. Nah, dinto sudah kembali ke pembahasan. Jadi ujar si Dajjal mun ku hidupakan hakon lai kembadahakan aku Tuhan. Ii orang Arab tadi. Yuha pian ulun badahakan Tuhan bila kau menghidupakan onta ulun enggak. Sakalinya napa fayumatsilu lahu syaitan bin nahwa ibilihi, maka syaitan menyerupailah kemudian menjelma menjadi onta. Itu sihirnya Dajjal. Sebenarnya bukan onta itu nang dihidupakan, tapi apa namanya syaitan nang menyamar nang berubah menjadi onta. Oh itu fitnah Dajjal tuh ya. Sampai riwayat itu bersambung, Dajjal makin banyak diisi pengikut, makin banyak menyesatkan umat. Datanglah seseorang nang imbah kematian yang sananya kematian abahnya. Datang lawan Dajjal. Kawalah artinya pian menghidupakan abah ulun lawan yang sanak ulun. Ujar Dajjal, bila aku menghidupakan hakon lai kembadahan aku Tuhan. Ayo hajanya. Dihidupakan Dajjal. Nah, abahnya hidup pula. Siapa yang menjelma? Setan pulang. Setan yang menjelma jadi abahnya dan menjadi dang sanaknya. Wah, bujur pian ini Tuhan. Percaya Dajjal itu adalah Tuhan. Makin banyak sesat, makin banyak pengikut Dajjal. Itu fenomena di akhir zaman. Nah, makanya ulun khawatir akan tuh. Mun kita nih kira-kira kan tetamu seolah. Kedusahin tetamu ya. On Dajjal. Kita menghadapi ada Dajjal apa? Apalagi entah tatamuan Dajjal indungnya ini makinnya. Kayaknya kita ini kada tetamu pang Dajjal. Nah, yang kita khawatirkan tuh anak cucu kita. Cucu kita bisi anaknya cucu kita pulang bisi anak pulang. Itu mungkin ada salah satu nang tetamu lawan Dajjal. Kayak apa nasib anak keturunan kita? Makanya pas benar anak cucu kita tuh didoakan banyak-banyak. Kayak Datuk Kalampayan doakan, jadikan anak cucu ulun alim, zahid, ilmu, kada cinta dunia. Nah, Abah Guru Sakumpul jauh keturunan ke-8 dari Datuk Kalampayan ya lah. Jauh sudah. Tapi doa Datuk tetap berikir. Doa Datuk tetap mengalir kepada anak cucunya. Alim, zahid, alim kada cinta dunia. Itu pentingnya kita doakan anak-anak.
Makanya pas saja bang ada guru bepandir akhir zaman ini jesirin mau kawak ada banyak lusahin banyak lusah banyak. Kenapa? Khawatir anak kita ini selamat kada lawan fitnah zaman. Kada banyak pulang asa Hawaii juga. Mun kawah hama ulah artinya nih pabriknya ada aja, benihnya kawah aja ditanam artinya nih pehomaannya ada. Ulah-ulah mun misalnya jadi juga alhamdulillah berarti ada nilai plus karena pian nambi si anak kandung itu bila pian beramal ibadat secara bila anak pian beramal ibadat secara otomatis pahalanya sampai ke pian al waladu juz'un minal walid anak itu sebagian daripada kuitan. Jadi bila anak sembahyang kuitan dapat pahala. Kita hidup kah? Kita mati kah? Tetap dapat pahala. Biar kadainya memadahkan khususon ila ruhi abdi abah kok kada kayak laki marah kada tapi berduit laki enam penting setia nah jaya tarik talinga ko gojek tarik talinga aja gojek kita itu curhatan seorang lelaki itu seperti itu menulun nih kada seganteng mantan pian bang yang ngajar jabiniannya ulun kada memandang kegantengan pian berduit makinnya ulun kalah yang kada jabiniannya ulun kada mandang duit pian nah pangan dipandang ulun dasar tulus dari hati ya. Oh yo. Masih ada lah zaman seperti ini. Ada guru wae jangan nggih ada tuh ada aja Bang cuma halin. Ngerti lah halin. Halin itu jarang artinya ada. No, itu. Ya Allah, ini fitnah akhir zaman lah Dajjal nih luar biasa. Karena Dajjal itu panjang bang kisahnya tuh. Dajjal tuh akan dibunuh karena oleh Nabi Isa pada akhirnya. Nah ini ditemui Nabi waktu malam Isra Mi'raj. Jadi pian sebenarnya bagus mempelajari hadis-hadis akhir zaman. Tujuannya untuk apa? Melihat perkembangan zaman. Bila zaman seperti ini, kita harus seperti apa? Ya kayak itu. Makanya ada Habib Abu Bakar Al-Adni mengarang ada fikih tahawulat namanya. Fikih yang mengenali perkembangan zaman. Gitu. Dah. Sampailah Nabi di Baitul Maqdis. Belum tuntung gila, Nabi belum naik ke langit. Nah, hanya di bumi. Sampai Nabi ke Baitul Maqdis, tali buruk masuk ke masjid sembahyangan. Keluar daripada masjid, naik ke langit. Kada pakai buruk lagi, pakai tangga, raf-raf. Eskalator lah ini kayak di mall itu. Tapi eskalator Allah Taala, harat. No, naik ke langit pertama. Shoot, naik. Naik Nabi ke langit pertama. 1 2 3 4 5 6 7. Oh, laju weh. Padahal jaraknya antara langit 1 ke langit 2 tuh 500 tahun ya sampai. Langitnya 7, 3500. Dari Baitul Maqdis ke langit sama 500 tahun juga sampai. Berarti harusnya bolak-balik 8000 tahun. Oh, mustahil ini dah. Naik Nabi ke Mustawa sampai kemudian akhirnya Nabi diperintahkan sholat 5 waktu. Jangan sia-siakan sholat, kerjakan sholat dimanapun kita berada. Nangkawa di jamak silahkan jamak, nangkawa di kosor silahkan di kosor. Yang penting jangan tertinggal. Subuh jangan malandau, zuhur jangan ditinggal, asar apalagi, maghrib, isya. Ini kada subuh malandau, zuhur istirahat, kelapahan, asar rahatan begawi, maghrib hajar datang begawi, isya mengantuk, guring full, balang hadangan. Kada sembahyangnya, balang kambingan ada juga gawi ngaratnya. Balang hadangan kawan, parai lalu. Apalagi bisi bini kada penyembahyang, parah itu udah masuk rumusnya. Jangan diambil bini lah, tahu pada kada penyembahyang jangan diambil bini. Laki gitu juga bini aneh. Jangan diambil laki nang kada penyembahyang Allah Taala aja tinggalkannya apalagi ikam. Ancau liau. Ancau liau. Amba ke satu kop. Allah Ta'ala aja tinggalkannya apalagi ikam. Jangan memilih yang ada penyembahyang binian. Dah, anjau liau juga mutai. Nah, lalu Nabi itu sudah nerima perintah salat 5 waktu. Nabi turun langit 7 6 5 4 3 2 1. Turun pulang Nabi ke Baitul Maqdis. Naik ke buruk, dibawa buruk shoot sampai ke Makkah. Dan tomatnya bulik deh Nabi. Perjalanan yang sangat panjang tapi ditempuh dengan waktu yang sangat singkat, lailan. Minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa harusnya sebulan, bolak-balik 2 bulan. Naik ke langit ribuan tahun tapi ditempuh dalam waktu lailan. Sekejap mata, sedikit di waktu malam, beberapa jam ada yang mentafsirkan.
Itu sebagai bentuk apa? Linuriyahu min ayatina, bukti bahwa Allah Ta'ala maha kuasa, maha hebat, maha serba bisa Allah Ta'ala. Nah itu sudah, karena nabinya sudah boleh, kayak kita bolehkan dia. Jar almarhum guru ano bilanya bagi sahih Isra Mi'raj disidin bulikakan nabi itu sampai ke Makkah. Jangan hingga di langit ika mampir disidin tapa malam ngarannya jar. Nah, jadi bulikakan sampai ke Makkah. Ini nabinya sudah bulik. Makanya kisah Isra Mi'raj itu bisa tukang kisah. Yang penting sampai bulik itu nah, itu. Jadi karena Rasulullah sudah bulik Isra Mi'rajnya ya kita bulikan juga. Aja hingga sini kita disampaikan. Minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Mudahan Allah Ta'ala memberikan kita sebaratan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup berberkat, anak cucu kita salihin salihat,